Tabuk hwnkhe kisa 5 teka ni mangso twlang thangna ko. 15 teka ni mangso rohori. Norok tabuk hwnkhe. Kuyong songba se songbai tono bazar kha. Mua phakri san tamang tongnai. Lengsuka oro siksa ma asuk sinai. Re. Bazar thalai tongo tabuk yong songbai. Yong khala thasongjak. Yang kha basre. Tabuk hwnkhe ang bo thangwi tongo twrwk twrwk. Kuyong songba se songbai jotono bazar thalai tong chwng. Durga puja ni ri pai to sinai tini khai. Bazar o soi khe hwnkhe nokno phunuknai. Chwng tabuk thalai tongo. Sarikni 3ta baji tongo hwnkhe ba. Bazar o thalai thalai chwng tabuk sabo baba de. Hasing on thakap le. Tabuk hwnkhe chwng bazar o phai sok paijak. Yango manwi nailaina nai tongo yong song bai. Naikhe tini belai kheno bazar o borok kwbang yango. Basai song nailai tongo di. Yango ri nailai tongo basai song. Ang khe lengkha hinwi kisa aswk tongkha oro. Kolom bo belai lengo ta himwi phaimani bwla tabuk. Nai. Blouse tumna bagwi rok moja pura paina tangkha kha. Blouse khapika khapika. Durga puja ni bari ko bwswk line line glama. Mukusuna tayana, nungna naikha. Nini bwsa bwrwi diba? Ani bwsa bwrwi masa tongo le. Bwrwi masa tongo. 15 teka ni mangso rohori. 15 teka ni mangso rohori do. Tam 15 teka? 15 teka rohori ta ha. 150 teka ni. 15 teka ni rohori. Lengsuka oro siksa ma asuk sinai. Yong ni tong kangsana. Yong khai rignai nai tongo. Tabuk hwnkhe chwng bazar o manwi rok paiya kwnwi dalangni bagwi berasa rok painani nai tongo. Hwnkhe ba khaklo rok paina hinwi hwnkhe ba chike swtwi rok paina hinwi nai tongo. Hwnkhe yango thanglai naigrana kho. Yang selemani bo kwrwi kha, lengmani sailab kwrwi. Iko ni kwkwi bai thwngdi. Tini de. Nai ni kwkwi gari thwng tong. Ning gari tong. Oi, ta thang, ning gari tong. Hinsao. Ta khita de. Khita ya, khita ya, ni khita ya. Khita ya. Oh. Good morning, dolok. Naidi. Mo hwnkhe awan chokrang tei muya awandro. Mo hwnkhe sikamuk bai. Tei mo hwnkhe pun bahan. Tabuk hwnkhe ang chasinai morning ni. Belai thokha. Phung rogo hwnkhe mai aswk chana muchungya hwnwi. Ayang ni ani ma awan bwskango borok huk khaio ta, hwnkhe awan huk, hwnkhe yong sokrang khaikha, bo tabang chai tong. No bai chaba khe malainai. Jotono sari kaham, sari ko tamo songma chakha. Tabuk hwnkhe kisa 5 teka ni mangso twlang thangna ko. 5 teka ni. Mo buphang jimi si rohore. Hwnkhe ino rohore. Hwnkhe bahan simi tabuk rohori korone. Bekereng ta rohori, delni bekereng, bekereng rohoro koto koto. Bekereng mano 500 rok rohorna. 200 no hode, te 50 taka bisi olo ri ri phen. 200 ni de. Jotono no hor kaham no hinchinai, hor wngwi tongo tabuk. Bazar ni phaima bo sanja wngwi thaka hinkhe tabuk hinkhe wahan mosideng chana bagwi wahan rugwi tongo, kus kutuk ya kho. Tabuk no bok sai ri dorop. Teisa hor kom khai ri kena. Naidi ko pura phaijak si nogo mirikna bagwi. Tam sana muchung sala nwng kisa nini friend rok no. Hello hinde. Hello hinde. Oi, o phaila. Hello hindi jode. Oi, kok bai nwng. Oi, purop. Oi, ang sak lahi. Dikhe, dikhe ram thong. Ira or bong sa. Are, mon kaka se. Moni kaka de ba. Lasi ran kaka se mo. Ani bala bala dona bala bala da. Wngkha, wngkha, wngkha. Kaka. Are. Kari ko bala bala dona. Bono ani kaka kaka hin saka hingke kabo. Bini kaka bai tongna hinwi. Khare ani kaka se, ani kaka twlang ana. Ani kaka phare. Ani kaka phai bo ta tongre. Kaka kan tongre, tongre, nini kaka ni khitung. Tei kaka ni khitung, iko kaka ni khitung naidi, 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 bukung naidi, bukung naidi. Thangwi ani pen bai tumani. Na naithok bai khe sidu. Wngkha. Tabuk hinkhe ani wahan kwtwi tongkha. Mo bwtwi ekdom raniwi kwran khai sinai. Hwnkhe kisa tola khamchi khamchi khai khe se karinai. Yang khe moso yogwi tongo, moso kwthwi bai chasinai. Tamni hinkha hinkhe mo moso bai kunu dino mosideng thok thok to tok hai ma tongya. Kwkhrang kwkhrang ni tamjani thokni hai aboni bagwi moso kwthwi bai khaisinai. Ke mo hwnkha piyaj thaitam tei hasing. Ang hinkhe mosidengo piyaj kolom thokjago, ani bwsai bo thokjago. Ei, bwsai da. Bwsai da. Bo tangwi, tangwi a naisigala ha. Tangwi naisiya. Ha, ang good morning sino hayo, yang naisi de ha. Yang naisi de. Yang hai de. Good morning sino nayo ha. Tamo tamsa. Hailiya kong hailiya, thaka. Bwsa si de. Mami, mami ro soya de no. He? Ai, ya bwkhwnai si kwchai tong. Good morning, guys. Tabukno bwsa drop bwsa ya konni. Kisa ani londa naina haimani. Tamo wngwi tongkha. Phunukjaya balokha ani londa na hera. Hwnkhe tabukno bwsa ya konni pai drop. Koita baji khna? 8ta rok baji khna. Bwsa ma late kha tini. Bwsa kha, thik bo bisinani bwsa liya ta. Hwnkhe yang khe yong ri suna nai tongo, bini bed cover rok. Hwnkhe yang ang ani londa ni gana o video khai tongo. Naidi ani londa bwtwi khe ursi baikha, behal khaisi baikha. Mono, mono bwtwi khe tonani wano. Tamo ur urwi cha cha saimaliya. Idol jotono ongko si baikha, korom korom khai. Sor sarchi waro, age upaka puko si waro hwnkhe bo garo. Thampui bangmani. Hwnkhe guys, nini bagwi video aswk oro ma mwthak sinai tamni hwnkhe. Bwsa ma belai thaka hwnkhe nongno mami songma rok phunugwi manglakha. Miyani mui rok bo tong kisa misa, hwnkhe hai phano moso kwthwini mosideng khaiwi, ye chagwna tamjani aram nangya hai tongkha ta. Hwnkhe tini bagwi swngnai, tata, bye bye. Hwnkhe next video jodi no kaham kwrwng tongkha hwnkhe malainai norok bai. Okay, bye bye. Paithak jora logi tongmani bagwi belai belai kheno hambai.